Za moyo wa Major Flora Selemani Ngwirinji, amene anena kale kunena kuti chisoni chili kwa mamuna tsopano amene anatenga gawo lalikulu kwambiri kuwaphunzitsa Major Flora Selemani Ngwirinji kuti iwowo afike pamene adafika. Apanso ndili ndi ena amene ndikufuna kunena kuti ndicheze nawo. Mami, muli bwanji? Tili bwino, kaya inuyo? Pepani facha zimene zachitikazi. Zikomo. Ndiye mwina tikudziweni. Ine ndithokozani Kachigunda, ndi Flores Selemani, ndi mchemwali wanga ndithu. Yakukhudzani motani imfa imeneyi, komanso kukhala munthu onena kuti mchemwali wanu? Imfa imeneyi ndiyopweteka kwambiri chifukwa yabwera pa nthawi imene Flores anavutika pakatipa kwambirinso ndi kudwala kwa mwana wake atakhala ku South Africa, monga ina tikudziwira, kwa zaka 2. Mwana wake anabadwa ndi vuto la mtima, wakhala ali ku Joni kwa zaka 2. Pamene wabwera apa ndi nthawi imene ife akubanja tinali ndi chiyembekezo kuti mavuto athu Kuchokera ku South Africa anabwera liliro Major Florence? Kuchokera ku South Africa, Flores wabwera chaposachedwa apa, ukhale mwezi wa March kubwera kuno ku Malawi ndithu. Kukhudzika nawo motani? Takhudzika kwambiri chifukwa ndi mzimayi amene amagwira banja lathu. Banja lathu ndi ndikhulupirira kuti ena mwina akudziwa kuti Disemba wa chaka chathayo tinataya bambo athu amene ali a Selemani amene amakhala ku Ndilande. Ndiye titataya bambo athu pa nthawiso imene iye kunalibe, anali ku Joni, timayembekezabe kuti akabwera adzakhala chithandizo chathu kwambiri. Koma atabwera, ambiri a ife tinali tisanaonane kufikira na tsiku limene anamwalira lija. Ndiye yatikhudza kwambiri chifukwa choti inali nthawi imene tinali ndi chiyembekezo tsopano kuti m'bale wathu wabwera. Ndipo ena amene akudziwa bwino lomwe ndi amene amatithandiza kwambiri ku nkhani ya chuma, kuphunzitsa ana amene abadwa m'banja la Selemani komanso ndi Akachigunda. Akachigunda ndi amene anamulera Flores Selemani pa nthawi imene mayi yake anasiyana ndi Aselemani, chifukwa atasiyana ndi Aselemani, achina Flores anali ang'onoang'ono pa nthawi imene amakwatiwa ndi Akachigunda. Ndiye ku banja la Selemani anali nzati, komanso ku banja lathu la Akachigunda ambiri a ife sitinaphunzire bwinobwino. Mtsikana amene amagwira pena paliponse, kuteroko ana ambiri amene aphunzira m'banja mwathu komanso ngakhale ku banja la Selemani nchifukwa cha mtsikana ameneyo. Ndiye imfayi ndiyopweteka kwambiri chifukwa, monga mukudziwa, anawo anali kuti akubadwirabadwira, ndipo anawo akadali mpaka pano, ena amalipirira fees ndi atsikana ndi anyamata ambiri, kotero kuti ndi chipsinjo chachikulu, ndi imfa yopweteka, imfa yolilitsa, imfa yosayiwalika ndithu. Kuchokera kwa ine ndikupepesa kuti pepani, Pepani. Zikomo kwambiri. Kulira kuchokera kwa akubanja amene ndithu akufotokoza zambiri za moyo wa Major Flora Selemani Ngwirinji, amene ndithu akuoneka kunena kuti anali role model komanso munthu odziwa kuthandiza, makamaka tikakamba nkhani za kubanja, munthu amene anali odziwa kutolera malingana ndi mmene iye anaphunzirira. Amafunanso kunena kuti wina aliyense aphunziremonso moteromo, monga mmene anenera kale kunena kuti wasiya abambo adali wapabanja munthuyi, komanso mwana mmodzi amene akunena kuti adavutikana naye ku South Africa kumene adakhalako ndithu kwa zaka 2, and kubwera kwake wabwera mu Machi pamene ndithu anthu ambiri adali asadamuone. Ndiye mukhoza kudziwa kunena kuti kuchokera March, April, May, June, pa 10 ndikumamwalira, ndi zinthu zomvetsa chisoni. Amenewa ndithu ndi malo otsiriza a Major Flora Selemani Ngwirinji.